hnangv ceng Ziouv, taaih Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac beu jienv mbuo, bun yie mbuo dangh duqv muangx nyei Ziouv nyei waac, bun yie mbuo yaac dauh dauh haih koi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo longc yiem yie mbuo nyei maengc. Ziouv nyei waac haih njaaux yie mbuo, haih zorc yie mbuo. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv, mbuo jiez gorn nor koi ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Zaangc Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv weic meih nyei en bun taux yie mbuo ih ndorm. Ih zanc yie mbuo fongc horc mv deix zungv nyaanh se laengz jeiv nyei da'yietv weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv da'yietv Ziouv meih oix yie mbuo bun meih mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maengc haih fu-sux meih, haih sienx kaux meih. Yaac yiem naaic liuz, Ziouv gorngv yiem meih waac gorngv taux yie mbuo fongc horc nyei se maaih buonc zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv jiu-baang caux gormx naaiv lungh ndiev, longc mv deix zungv daaih liuc leiz dongh yietc zungv qiemx zuqc nyei yiem naaiv jiu-baang wuov nyungc. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo haih maaih qaqv haih jangx zoux gong daaih, haih maaih mv deix zungv zinh nyaanh daaih. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yietc zungv se Ziouv nyei, mv baac yie mbuo haih maaih buonc haih bun deix daaih, haih longc daaih zoux Ziouv nyei gong wuov nyungc. Yaac hiuv duqv gorngv Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo, yie mbuo oix zuqc maaih orn-lorqc nyei hnyouv, dongh yie mbuo ganh genv laengz jeiv nyei zorqv cuotv daaih haih bun Ziouv nyungc. Ziouv yaac a'hneiv dongh haaix dauh dongh maaih njien-youh orn-lorqc nyei hnyouv fongc horc bun Ziouv nyungc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv weic meih nyei en bun taux yie mbuo. Tov Ziouv longc mv deix zungv zinh nyaanh daaih, haih yie mbuo haih longc horpc, naaiv yiem naaiv jiu-baang haih longc horpc weic fu-sux Ziouv nyei gong nyungc. Laengz zingh Ziouv, zanc mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou ninh ndorm koi mingh Yaagorpc Sou da'yietv zaang 19 yiemc mingh taux 27 yiemc. Yaagorpc Sou da'yietv zaang 19 yiemc mingh taux 27 yiemc. Janx nyei hoc-dauh yie gorngv taux God's truth must be received, practiced, and shared. Oix zuqc zipv, oix zuqc ei, oix zuqc douc Ziouv nyei waac. Weic zuqc Ziouv nyei waac se zien, mbuo oix zuqc zipv, oix zuqc ei, oix zuqc douc ninh nyei waac. Yaagorpc Sou da'yietv zaang 19 yiemc mingh taux 27 yiemc. Mienh nyei sou yiem wuov 1797 wuov minc. Se gorngv mbuo buatc nzengc nor, mbuo juangc jienv doqc liuz, mbuo juangc jienv daux gaux tov Singx Lingh njaaux mbuo ih ndorm oc. Njaaux mbuo hnangv haaix nor zipv Tin-Hungh nyei waac, hnangv nor ei Tin-Hungh nyei waac, hnangv nor douc Tin-Hungh nyei waac. Yaagorpc Sou da'yietv zaang 19 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv, dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx, mv baac maiv dungx zoux nzuih siepv, yaac maiv dungx qiex jiez siepv, weic zuqc mienh qiex jiez maiv haih zoux maiv cuotv Tin-Hungh horpc haic nyei za'eix. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc guangc nzengc yietc zungv laih hopv caux hiaang orqv nyei sic. Oix zuqc suonc hnyouv muangx Tin-Hungh zuangx jienv meih mbuo nyei hnyouv nyei doz, dongh haih njoux meih mbuo wuov nyungc doz. Maiv dungx nduov ganh laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei zoux, maiv ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh longc gingx mangc ninh ganh nyei hmien, mangc liuz ziouc mingh mi'aqv, yaac liemh zeih la'kuqv nzengc ninh ganh nyei hmien mueic hnangv haaix nor. 25 yiemc, Tin-Hungh Dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zaah mangc yaac zanc zanc zaah jienv, maiv la'kuqv ninh haiz nyei leiz, haiz liuz ziouc ei jienv zoux, wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei sic ziouc duqv orn-lorqc. Haaix dauh funx ninh ganh sienx duqv longx mv baac maiv gunv ganh nyei nzuih nor, se kungx nduov ganh hnangv. Ninh sienx nyei jauv maiv lamh longc aqv. Ei Zaangc Diex Tin-Hungh mangc, mbuo sienx duqv horpc zoux cing-nzengc se hnangv naaiv. Buatc guh hanh dorn caux auv-guaav ndortv naanc, oix zuqc goux, yaac oix zuqc goux jienv ganh, maiv bun baamh gen nyei laih hopv haaix nyungc jauv guoqv mbuo laih hopv. Zoux nor mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ei meih Ging-Sou gorngv, zien-zien nyei buoqc zaangc se zuqc longc hnyouv yaac ei jienv zien leiz. Ziouv gorngv zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, Zaangc Diex, yie mbuo zuqc maaih hnyouv fu-sux Ziouv, maaih hnyouv hnamv Ziouv, maaih hnyouv ei Ziouv nyei leiz. Mv daan gorngv kungx haiz hnangv, mv baac zipv daaih yaac ei, ei jienv yietc douc mingh mbuox mienh. Zaangc Diex, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ndorm, dorh yie nzuih gorngv mv pien yaac mv pienx Ziouv nyei waac, weic bun Ziouv nyei mienh haih zieqv duqv Ziouv nyei waac, haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, weic duqv ninh mbuo nyei maengc haih goiv yienc gauh zuangv Ziouv Yesu Giduc camv jienv mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Oix zuqc zipv, oix zuqc ei, oix zuqc douc Ziouv nyei waac. Yiem jiu-baang oc, yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux yiem naaiv jiu-baang mbuo gorngv taux buoqc zaangc se benx ziangh hoc dongh Tin-Hungh longc donv mbuo, longc njaaux mbuo, kuinx mbuo dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem norm-norm buoqc zaangc nyei hnoi. Weic mbuo duqv haiz, mbuo duqv hoqc liuz, mbuo haih duqv douc jienv Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv haih longc yiem mbuo nyei maengc hnangv, mbuo haih douc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang 16 yiemc gorngv, douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih yaac maaih lamh longc, weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux horpc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Mbuo daaih buoqc zaangc mv daan gorngv weic ceng Tin-Hungh hnangv. Mbuo daaih buoqc zaangc mbuo muangx mienh zunh doz, zunh doz naaic zoux haaix nyungc? Maaih deix mienh gorngv, yie mingh taux naaic yie oix muangx mienh baaux nzung nyei lorqc, yie mingh taux naaic yie oix muangx mienh daux gaux, yie mingh taux oix zoux ziex nyungc nyei. Mv baac yietc nyungc jienv haic bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh se zunh doz. Zunh doz nyei mouz deic se weic oix bun mbuo mv daan gorngv bun mbuo bieqc hnyouv fai haiz taux Tin-Hungh nyei waac hnangv, mv baac oix bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac liuz hnangv naaiv dorh daaih longc yiem duqv horpc mbuo nyei maengc liuz haih yienc mbuo nyei maengc daaih bun mbuo gauh zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh benx Tin-Hungh nyei sai-gorx naaic hnangv nor. Tin-Hungh nyei waac naaic mbuo haih dorh daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc liuz mbuo nyei maengc naaic yienc daaih zuangv Tin-Hungh, yienc daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac camv jienv mingh liuz mbuo buatc sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc naaic duqv goiv yienc nyei maengc. Mbuo ei jienv Ziouv nyei waac nyei mienh oc. Naaiv nyungc jienv nyei bun mbuo. Weic naaiv Ging-Sou daaih ninh njaaux taux mengh nyei bun mbuo, kungx haiz hnangv naaic mv gaux bun mbuo. Fih hnangv nyei oc, daaih naaiv buoqc zaangc naaiv jienv nyei, mv baac kungx daaih hnangv naaic mv gaux bun mbuo. Mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Yiem Yaagorpc Sou ninh gorngv jienv mengh nyei da'yietv zaang 22 yiemc ninh gorngv, maiv dungx nduov ganh laaic haiz liuz doz ziouc gaux mi'aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Camv nyei mienh mbuo maengc mbuo haiz camv gorx, mv baac mbuo ei ni. Yaagorpc gorngv nyei waac yiem naaiv gorngv, gorngv douc Ging-Sou naaic se hnangv nor. Yiem mbuo nyei maengc naaiv ndaangc mv yiemc Ging-Sou naaiv zorqv mbuo mangc faaux mangc njiec ninh nyei context fai ninh eix leiz ninh gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo buangh zuqc naanc zingh naaic hnangv nor. Mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor dau, mbuo hnangv nor dau dongh mbuo buangh zuqc nyei sic naaic. Janx nyei waac gorngv, biux mengh gorngv mbuo hnangv nor duqv nyei. Zorqv mbuo buangh zuqc sic mbuo diev duqv oc, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo buangh zuqc sic naaic mbuo diev mv duqv, mbuo ei jienv mbuo buangh zuqc nyei sic mingh, mbuo daaih zuqc diev kouv, mbuo zuqc zuangx dongh mbuo siou nyei yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mv gunv gorngv mbuo maaih haaix nyungc domh oc, mbuo haiz gorngv taux jiex mbuo daux gaux, mbuo gorngv taux gorngv yiem Japan fai yiem ญี่ปุ่น bung oc, mbuo maaih domh tsunami daaih, domh nziaaux zunc daaih oc. Buonc taux daaih gorngv taux gorngv nyungc domh nziaaux naaiv yiem wuov koiv, ndau dongh yiem koiv liuz wuom yiem wuov buonc mingh taux zuqc faaux laangz. Mv gunv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc domh hoqc laangc daaih baac, se gorngv mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc, mbuo zipv liuz Tin-Hungh nyei waac mbuo dorh daaih longc mbuo nyei maengc oc, mbuo douc Tin-Hungh waac naaic, mbuo nyei maengc naaic sung nyei. Yiem naaiv mbuo mangc taux oc, Se gorngv mbuo mangc taux yietc guaatv hnangv nor naaiv, mbuo mangc taux buo nyungc jauv. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei waac naaic zien, mbuo oix zuqc zipv ninh nyei waac. Oix zuqc zipv Ziouv nyei waac. Yiem naaiv Yaagorpc Sou ninh gorngv taux gorngv mbuo laanh laanh mienh naaic oix zuqc siepv-siepv nyei muangx. Siepv-siepv nyei muangx maaih haaix nyungc eix leiz oc? Siepv-siepv nyei muangx Ziouv nyei waac dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc. Mv daan gorngv mbuo zuqc zipv, mbuo zuqc bungx hnyouv, mbuo zuqc ei Ziouv nyei waac hnangv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv nyungc jienv nyei, maaih mienh baac mbuo muangx camv nyei, mv baac mbuo haiz zoqc nyei. Haiz hnangv nor nyei fai? Haaix nyungc? Maaih deix mbuo gorngv mv baac janx nyei waac gorngv mbuo zone out mi'aqv. Daaih hnangv mbuo ganh nyei maengc nor, zuqc baav mbuo ziouc jienv ndau baac mbuo haiz mienh gorngv camv gorngv baac mbuo daaih mv muangx aqv, jiex mbuo nyei m'nqorngv mi'aqv. Camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaiv jienv nyei oc. Ninh gorngv taux gorngv mv daan gorngv mbuo muangx hnangv, muangx camv nyei mv baac haiz zoqc nyei. Maaih deix haiz nyei mv baac mv ei. Ninh gorngv haaix dauh maaih m'normh, Ging-Sou gorngv haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx, longc Singx Lingh hnangv naaiv nor gorngv mbuox jiu-baang. Laauc Yaangh Sou naaic ninh gorngv camv gorngv bun camv yiemc duqv Ging-Sou. Laauc Yaangh Sou 2 zaang 7 yiemc, 11 yiemc, 17 yiemc, 29 yiemc, 3 zaang 6 yiemc, 13 yiemc, 22 yiemc. Gorngv taux gorngv haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx. Mv daan gorngv kungx mbuo duqv haiz hnangv, mbuo muangx nyei oc, haiz nyei oc, mv baac mbuo mv ei. Ninh gorngv eix leiz naaic, oix zuqc siepv-siepv nyei muangx, oix zuqc siepv-siepv nyei ei. Mbuo buangh zuqc sic naaic, da'yietv nyungc mbuo lorz haaix nyungc oc? Ih zanc hnangv mbuo mangc gaax, mbuo zoux hnangv mbuo hnamv taux yiem mbuo deic-bung mienh, liemh zeih maaih wuov koiv, wuov dongz, ndau dongz, liemh wuom hlang gorx ziex nzangh biauv nyei buonc taux mbuo nyei. Maaih deix liemh zeih nzuonx mv hiuv duqv oc, mv buatc nzengc fu'jueiv nzuonx daaih. Mbuo hnangv nor kaux, mv maaih dorngx kaux, zueiz jienv ndau nanv jienv biei baeng fai? Fai gorngv mbuo maaih dorngx kaux nyei, mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh, hnangv maaih dauh janx gorngv nor, baengh orn hnangv diuh ndoqv nor, liouc jienv daaih. Mv gunv buangh zuqc haaix nyungc sic yiem nyei maengc, yie haih gorngv gengh longx haic, gengh longx haic yiem yie nyei lingh wuonh. Mbuo haih hnangv nor gorngv nyei fai? Fai mbuo buangh zuqc mv dien sic hnangv, mbuo maiv maaih dorngx kaux? Mv baac se gorngv mbuo zipv Ziouv nyei waac, mbuo zuqc siepv-siepv nyei muangx, mv daan hnangv, mv dungx zoux nzuih-siepv. Mbuo buangh zuqc nyei sic nor, maaih mienh lorqc, da'yietv jiex nyungc mbuo buatc nyei hnangv Job nyei maengc, ninh buangh zuqc sic ninh mv zoux nzuih-siepv. Maaih deix buangh zuqc sic nor, da'yietv nyungc ninh mbuo ngopv. Ninh mbuo ngopv fai ninh mbuo guaix gorngv, o, weic naaiv weic wuov, laaix naaiv laaix wuov. Maaih ziex nyungc oc, doix maux cuotv daaih, o, daaih dongh naaic aqv, daaih weic naaiv aqv. Ninh mbuo guaix Tin-Hungh, maaih deix corc guaix Tin-Hungh. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc zipv Ziouv nyei waac, oix zuqc bungx hnyouv ninh nyei waac. Hnangv nor bungx hnyouv ninh nyei waac oc, oix zuqc siepv-siepv nyei muangx Tin-Hungh nyei waac, mingh lorz gaax Tin-Hungh waac zoux haaix nyungc cuotv daaih. Mbuo mangc gaax lungh ndiev nor, mbuo hnamv taux gorngv mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, liemh zeih nziaaux zuqc hlo gorx cuotv daaih njiec daaih, lungh jieqv nzengc mangc mv buatc, njiec daaih 100 buonc mienh nyei biauv nzutv zunv nzengc daaih mangc oc. Cie hlo gorngv maaih bouh faaux guaix lungh bungx ndortv njiec daaih mangc mv buatc. Mbuo hnangv nor naaic gaax mbuo ganh weic haaix nyungc cuotv daaih fai? Mbuo gorngv, o, Ziouv aac, mv zeiz gorngv weic haaix nyungc cuotv daaih, mbuo zuqc naaic gaax, Ziouv aac, meih oix njaaux haaix nyungc yie? Meih oix yie hiuv duqv haaix nyungc? Liuz mbuo mangc gaax, Ziouv aac, meih oix yienc haaix nyungc? Ziouv, meih mbuox haaix nyungc yie? Mv maaih haaix nyungc cuotv bouc cuotv daaih nor, Ziouv, meih oix njaaux haaix nyungc yie? Ninh gorngv taux mbuo mv duqv zoux nzuih-siepv, heuc mbuo zuqc siepv-siepv nyei muangx oc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih gengh mbuoqc horngh nyei. Nzunc baav nor, naaiv naaic gorngv taux yie ganh oc. Weic zuqc yie hiuv duqv Tin-Hungh zeix yie daaih maaih i norm normh, maaih nzung nzuih hnangv. Mv baac yie ganh nyei maengc oc, camv nyei, yie gorngv gauh camv deix muangx. Yie horpc zuqc muangx gauh camv deix, horpc zuqc muangx i gouv weic zuqc maaih i norm normh oc. Gorngv yietc gouv duqv mi'aqv. Mv baac mbuo oix gorngv i gouv muangx yietc gouv hnangv, bou tong mienh hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv mbuo maaih i norm normh, maaih sung nzuih hnangv, mbuo zuqc muangx i gouv. Gorngv yietc gouv nor horpc maah. Naaic Tin-Hungh zeix daaih naaic mv zeiz za'bouc nyei aqv. Maaih deix naaic gorngv zoux nyei, mbuo mienh naaic maaih normh yiem nqa'haav nqaang, maaih normh yiem naaiv ga'hlen nor, zoux nyei maaih i norm mv maaih norm qiex norm mv gaux. Mv baac naaic maaih yietv maaih nyeic nyei, Tin-Hungh oix mbuo muangx. Muangx naaic maaih haaix nyungc leiz oc? Muangx naaic mbuo mv zeiz caux Tin-Hungh doix-dekc taux ninh nyei waac. Maaih leiz gorngv mbuo doqc taux Tin-Hungh waac, mbuo mv doix-dekc taux ninh nyei waac, mbuo mv cai taux ninh nyei waac. Mbuo nzuih-siepv naaic hnangv nor, Ziouv naaic gengh hnangv nor nyei fai? Haiz mienh hnangv nor gorngv gengh hnangv nor fai? Mv zeiz oc. Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv, mv gunv yie mv bieqc hnyouv mv baac yie oix hiuv duqv taux naaic Ziouv oix njaaux yie taux meih nyei waac. Mbuo mv caux Tin-Hungh nyei waac doix-dekc. Mv gunv gorngv maaih haaix nyungc cuotv daaih, mbuo hnamv tong. Ging-Sou ninh gorngv, yiem Cong-Mengh Sou ninh gorngv, haaix dauh gunv duqv ninh nyei nzuih, gunv duqv ninh nyei maengc. Cong-Mengh Sou 13 zaang 3 yiemc hnangv nor gorngv, heuc mbuo mv dungx nzuih-siepv yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yiem naaiv lungh ndiev naaiv mbuo buatc nyei oc, zoux jien fouv nyei mienh naaic, gorngv haaix nyungc baac mbuo siou jienv ninh mbuo nyei waac nyei. Se gorngv ninh mbuo nzuih siepv mv dien gorngv dorngc nor, ninh mbuo gengh mv haih, ninh mbuo gengh lorz duqv jauv cuotv nor, ninh mbuo lorz ziex nyungc daaih jaiv sin, ziex nyungc jaiv sin. Guai nyei mienh ninh mbuo gorngv dorngc, ninh mbuo daaih gorngv zaqc, Ov, yie tov zuqc yie gorngv dorngc duqv mi'aqv. Mv baac maaih ziex dauh ninh mbuo gorngv dorngc, ninh lorz ziex nyungc daaih jaiv sin, daaih dorh ziex nyungc daaih gorngv, liuz jaa gorngv jaa wetv kuotv ndo bun mbuo ganh liuz mv haih cuotv. Mbuo nyei maengc mbuo hnamv daaih, se gorngv mbuo nyei maengc mbuo ziux jienv fai mbuo siou jienv oc, ziangh hnoi mbuo mingh, mbuo zoux nyei, mbuo gorngv nyei, mbuo siou jienv, mbuo buangh zuqc nyei sic nor mbuo siou jienv nor, mangc gaax mbuo hnangv zoux. Hnangv ndorm mbuo niouv jienv cie daaih, maaih dauh janx niouv jienv cie jiex ndaangc meih mingh, siepv gorx zoux duqv meih siangx goiv nyei, meih hnangv nor gorngv, Ov, ceng Tin-Hungh, ih ndorm yie mingh ceng Tin-Hungh fai? Meih zungv qiex jiez gorngv buatc taux naaiv daaih. Buatc haaix dauh zungv qiex jiez, ninh niouv cie daaih ndaangc fai hnangv nor. Ninh gorngv taux gorngv, mv daan gorngv heuc mbuo zuqc siepv-siepv nyei muangx. Da'yietv, da'nyeic nyungc mbuo zuqc mv duqv zoux nzuih siepv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Da'faam nyungc oc, mbuo mv dungx qiex jiez siepv. Gorngv weic zuqc mienh qiex jiez maiv haih zoux maiv haih cuotv hnangv nor horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Qiex jiez nyei jauv naaic zoux bun mbuo zoux nyei sic maiv haih doix-diuc Tin-Hungh nyei waac. Qiex jiez fai zoux hnyouv im nyei jauv naaic zoux mbuo buangh zuqc nyei sic naaic maiv haih doix-diuc Tin-Hungh. Yie mv hiuv duqv dauh gorngv yie qiex jiez daaih liuz zoux duqv horpc nyei sic. Ziex nzunc naaic mbuo qiex jiez gorngv liuz mbuo zoux dorngc liuz, dangh mbuo hnamv nzuonx, yie feix duqv yie mv dungx zoux. Mv baac mbuo zoux liuz nor mbuo zaih mienh mv haih yienc aqv. Zoux mbuo hiuv duqv nor mbuo zuqc hnamv taux yie qiex jiez daaih yie zuqc zoux haaix nyungc naaic dongh yie haih yienc nyei. Ninh gorngv taux gorngv qiex jiez siepv mv haih zoux duqv horpc Tin-Hungh za'eix. Mv gunv hnangv nor baac maaih nyungc baav qiex jiez naaic qiex jiez taux zuiz oc. Mv gunv gorngv mbuo qiex jiez taux zuiz mv baac mbuo qiex jiez jauv naaic mv haih horpc Tin-Hungh, mv haih zoux horpc, weic zuqc mbuo qiex jiez ziangh hoc mbuo hnamv mv tong yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Liuz mbuo daaih gorngv nzuih siepv hnangv, mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Mbuo ganh mangc mbuo nyei maengc hiuv oc. Se gorngv mbuo qiex jiez ziangh hoc naaic, mbuo mv daan gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo yaac nzuih siepv gorngv mbuo gorngv dongh mbuo oix gorngv nyei, mbuo mv muangx mienh gorngv nyungc aqv. Liuz da'feix nyungc oc, mbuo zuqc suonc hnyouv nyei muangx Tin-Hungh nyei waac, dongh zuangx jienv yiem mbuo nyei hnyouv wuov nyungc doz. Ging-Sou ninh gorngv, gorngv ga'naaiv mv dongh hnoi yie haiz haaix dauh mienh gorngv mingh wetv ndau. Maaih deix mienh gorngv mbuo mingh wuov ndeic wetv ndau, mingh zoux haaix nyungc wetv ndau daaih zuangx ga'naaiv haiz ninh gorngv. Mv yiem Ging-Sou naaiv dongh naaiv hnangv nor, mbuo zuqc zipv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Ninh gorngv mbuo oix zuqc suonc hnyouv nyei muangx Tin-Hungh, zuangx jienv yiem mbuo nyei hnyouv nyei doz. Naaiv naaic maaih leiz gorngv hnangv mbuo wetv ndau nyei jauv nor, se gorngv mbuo nyei maengc hnangv ndeic nor, Tin-Hungh naaic ninh zuangx ga'naaiv naaic hnangv yiem mbuo nyei hnyouv naaic hnangv ndeic nor. Se gorngv mbuo nyei hnyouv naaic mbuo sueih haaix nyungc cuotv nzengc daaih nor, hnangv mbuo nyei ndeic nor, ih zanc yie mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei miev naaic hnangv nor, maaih deix janx nyei miev ninh daaih japv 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 hnangv, haaix nyungc buatc haaix nyungc hieh miev zorqv daaih luoqc mv baeng. Maaih dauh janx gorngv ninh jaa fuqv oc, buatc jaa fuqv jaa cuotv camv, yie gorngv mbuox ninh jaa fuqv jaa nyim jaa daic nyim jaa njiec ga'ndiev cuotv camv, yie gorngv mbuox ninh maiv oix zoux nor baeng cuotv. Ninh gorngv yie buatc jaa fuqv, buatc jaa nyim cuotv, jaa hieh miev cuotv. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei oc. Dongh Tin-Hungh zuangx jienv nyei yiem mbuo hnyouv. Se gorngv maaih mv dien nyungc miev cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, maaih mv dien nyungc naanc zingh, maaih mv dien nyungc hoic nyei sic cuotv daaih, maaih mv dien nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo siepv-siepv nyei qiex jiez Tin-Hungh, mbuo zoux nzuih siepv guaix Tin-Hungh, nqemh Tin-Hungh naaiv nqemh Tin-Hungh wuov. Mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo qiex jiez Tin-Hungh nor, mbuo bun deix ga'naaiv m'ziex nyungc miev cuotv daaih hnangv mbuo nyei ndeic nor. Yie jangx zuqc zinh ndaangc mienh wetv ndau, buatc mv daan gorngv wetv hnangv, ninh mbuo zuqc mingh nyorqv mv deix nie, wetv liuz zuqc mingh jun mv deix miev, zoux ziex nyungc nyei. Yie loc gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo zuangx maengc nyei mienh, yietc tongv 10 ndorn naaiv yie laengz maaiz hnangv oc. Zorqv gaax zuqc mingh wetv ndau, zuqc mingh fuqv wuom, zuqc mingh jun miev, zuqc mingh mangc goux jienv mangc bun ga'naaiv mv nyanc, zuqc mingh maeqv daaih, maeqv daaih zuqc hngaqv longx daaih zuqc mingh maaic, maaic hnangv nor naaic, zoux daaih yietc tongv naaic 10 ndorn zungv zic. Meih funx meih gong-zinh daaih. Mv baac mbuo zuqc naaiv liuc leiz oc, mbuo zuqc longc naaic yietc nyungc bun mbuo mangc taux hnangv nor. Tin-Hungh ninh zuangx nyei waac yiem mbuo hnyouv naaic, mbuo zuqc hnangv nor liuc leiz. Mbuo hiuv duqv nyei gong-zuangx, gaeng-zuangx ga'naaiv naaic hnangv nor liuc leiz, mbuo zuqc hnangv nor liuc leiz Tin-Hungh nyei waac. Mbuo nyei hnyouv naaic hnangv ndeic nor, sueih ga'naaiv cuotv oc, maaih ziex nyungc miev bun cuotv daaih hnangv. Mv baac Yaakopv heuc mbuo zuqc baeng cuotv deix miev, baeng dongh mbuo mv oix muangx Tin-Hungh nyei nyungc, oix zuqc siepv-siepv nyei muangx Tin-Hungh, oix zuqc mv duqv zoux nzuih siepv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, mv duqv doix-dekc Tin-Hungh waac, mbuo zuqc mv duqv qiex jiez siepv dongh mbuo buangh zuqc nyei. Mbuo zuqc mbenc mbuo nyei hnyouv daaih zipv Tin-Hungh nyei waac, siepv-siepv nyei muangx. Mbuo zuqc suonc nyei longc i norm norm muangx, longc nzuih nzuih gorngv hnangv. Mbuo yaac mv zuqc qiex jiez dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Gengh zuqc hnangv nor mbenc nyei oc, mv zeiz hnangv nor mbuo buangh zuqc nor hnangv nor zoux. Mbuo mv mbenc nor nzunc baav mbuo nyei maengc naaic gengh maaih domh tsunami, domh koiv nyei wuom yiem wuov daaih. Nzunc baav naaic wuom yiem wuov, wuom-dorn yiemx daaih. Nzunc baav domh koiv nyei wuom yiemx daaih. Gorngv taux naaiv yie gorngv taux maaih donv nyei camv nyei, mv baac mbuo haiz gorngv taux gorngv yiem wuov domh deic-bung oc, maaih wuom yiemx faaux ziangh norm laangz mbuo buotv jienv mingh. Mv baac ninh gorngv, faix fim oc, Meiv Guoqv mienh, mv dungx mingh wuov ndongv, mv dungx mingh wuov ndongc hlen, weic zuqc ninh mbuo nyei wuom haih yiem taux Meiv Guoqv deic-bung. Maaih deix corc mv muangx ninh mbuo donv nyei waac. Maaih deix corc mv guen mv goux nyei donv waac, corc mingh wuov ndongc hlen, mingh wuov koiv-hlen caux jienv ndoqv buangh doic dorngx mbatc mbiauz, wuov zuqc domh nziaaux daaih, domh wuom nyei diuv buonc daaih, guaatv jienv ninh mbuo mingh. Se gorngv ninh mbuo muangx Janx, ninh mbuo muangx Janx, ninh mbuo mv zuqc nzauh mi'aqv. Mbuo oix zuqc siepv-siepv nyei muangx, oix zuqc zipv Ziouv nyei waac da'yietv. Da'nyeic nyungc oc, mbuo oix zuqc ei Ziouv nyei waac. Zipv naaic jienv nyei bun mbuo haiz naaic longx haic aqv. Hnangv ih ndorm mbuo haiz nor, haiz nyei mbuo zuqc zipv daaih gorngv maaih leiz gorngv, Ziouv aah, yie mv doix-dekc meih waac, yie ei jienv meih waac, yie zieqv duqv meih waac, yie longc meih waac, yie duqv meih waac zien nyei. Wuov zuqc meih zipv daaih nor, meih oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem meih nyei maengc. Mv daan gorngv yie zipv nyei lorqc, meih gorngv yie zipv nyei, mv baac yie zoux naaic yie zoux ganh nyungc. Mv zeiz hnangv nor. Yaakopv Sou ninh dorh Ziouv nyei waac daaih beiv taux gingx oc. Beiv taux gingx, hnangv gingx nor ninh hinc ga'nyiec mbuo nyei hmien mengc fai mbuo nyei ga'nyiec sin zaangc oc. Mv baac Tin-Hungh nyei waac naaic ninh hinc gu'nyuoz. Gingx se hinc ga'nyiec, Tin-Hungh nyei waac hinc gu'nyuoz. Yaakopv gorngv, maiv dungx nduov ganh, laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Mbuo ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc naaic biux mengh gorngv mbuo zipv Tin-Hungh nyei waac mi'aqv. Zorqv mbuo gorngv mbuo zipv naaic mienh mv hiuv duqv oc, mv baac zorqv mbuo gengh zipv daaih ei jienv zoux, mienh mangc duqv buatc gorngv naaic hnangv gingx hinc cuotv ga'nyiec nor. Kungx hoqc, kungx doqc, kungx haiz, kungx hiuv, kungx nzamc se mv gaux, oix zuqc ei jienv zoux. Mbuo oix zuqc hoqc, oix zuqc doqc, oix zuqc nzamc taux, oix zuqc hiuv. Mv baac jienv haic mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Weic naaiv oc, sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo mv zeiz gorngv, hnangv yie gorngv nor, mv buonv sou naaiv se zien naaic. Zorqv bungx sou naaic, mienh gorngv maaih haaix nyungc eix leiz. Zien sou naaic mv maaih eix leiz oc. Sou nyei eix leiz naaic maaih eix leiz. Zorqv meih kungx doqc hnangv, meih mv duqv daaih ei, yaac tengx mv duqv meih. Mv baac meih doqc liuz ei jienv naaic yienc meih nyei maengc. Tin-Hungh nyei waac maaih hatc maaz, maaih qaqv hnangv nor. Ei maaih eix leiz gorngv mbuo bun Ging-Sou nyei waac yienc mbuo nyei maengc. Maaih eix leiz gorngv mbuo buatc mbuo nyei maengc hnangv nor hnangv gingx nor, dorh daaih ziux jienv mbuo, mbuo buatc hnangv nor dorngx mv horpc mbuo zorc. Mbuo mangc taux fih hnangv nyei, mbuo dorh naaiv daaih ziux jienv mbuo nyei maengc, mbuo mangc gaax hnangv nor dorngx mv horpc yiem mbuo nyei maengc, mbuo dorh daaih zorc daaih ei jienv naaiv gingx gorngv mbuox mbuo aengx taux mbuo hnangv nor. Mbuo zuqc longx-longx nyei zaah Ging-Sou ninh gorngv zaah hnangv mbuo zaah mangc gingx nor. Mv zeiz gorngv yietv buatc liuz cuotv mi'aqv mv zeiz, yietv buatc liuz mingh mi'aqv mv zeiz, mbuo zuqc mangc longx nyei gingx. Yie haiz mbuo gorngv maaih dauh hungh nor, hungh nyei auv, ninh maaih buo dauh mienh tengx ninh nzaatv hmien. Ninh mingh taux naaiv baac mienh ziux fangx ninh camv haic. Wuov dauh hungh mienh nyei auv naaic, ninh zuqv nyei lui haaix nyungc lui baac ninh zuqv nyei lui naaic, mienh buatc ninh nor, haaix dauh mienh oix zuotc jienv zuqv. Ninh nzaatv ninh mienh nyei ga'naaiv haaix nyungc baac mienh naaic taux mienh zuotc jienv nzaatv. Liuz ninh ziouc longc buo dauh mienh tengx ninh zuqv lui nzaatv hmien, ginv ninh hlo-hlo zuqv. Ninh gorngv naaiv mv zeiz hungh hec, ninh mbuo cuotv ga'nyiec mingh buangh mienh biaa buon nor, yiem wuov gu'nyuoz nzaatv yietc mbong deix dorngx oc. Ndongc naaic mangc ninh ganh weic zuqc haaix nyungc oc, nyungc-nyungc mienh mangc nzengc, ninh la'biei japv hnamv mienh yaac zieqv duqv. Ninh lui hnangv nor baac mienh zieqv duqv nzengc, mienh mangc nzengc ninh lui maaih ziex norm kaux. Mienh ndongc naaiv mangc longx ninh, weic naaiv ninh zuqc zorng-zuqv longx. Ninh ndongc naaiv mangc gingx longx, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac daaih zuqc hnangv nor. Mbuo zuqc longx-longx nyei zaah mangc, longx-longx nyei zaah mangc, weic zuqc haaix nyungc oc? Ziouv nyei waac hnangv gingx nor mangc taux mbuo nyei maengc. Naaiv naaic benx ganh nyungc nyei oc. Naaiv janx nyei waac heuc private. Naaiv se benx mbuo ganh hiuv hnangv. Gingx Tin-Hungh waac gingx ziux taux mbuo naaic mbuo ganh hiuv oc. Janx nyei waac heuc private life. Mbuo naaiv naaic mv benx naaiv gorngv mv zeiz domh zuangx fai gorngv dorng zuangx nyei maengc oc. Mv zeiz dorng zuangx maengc. Naaiv naaic benx sic jeiv nyei maengc yiem mbuo nyei private life. Mbuo ganh sic jeiv nyei maengc mv maaih mienh hiuv oc. Dorng zuangx nyei maengc mienh buatc haaix nyungc longx nyei, yiem mbuo nyei maengc buatc haaix nyungc longx nyei, zoux sic daaih orv naaic daaih sienx Tin-Hungh mienh gorngv waac haaix nyungc Tin-Hungh nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei waac naaic aengx taux mbuo benx sic jeiv, benx private nyei maengc. Mangc gaax meih maengc naaic hnangv nor Tin-Hungh hiuv duqv nyei, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac aengx taux meih nyei maengc. Mv baac mbuo yaac maaih dorng zuangx nyei maengc fai domh zuangx nyei maengc, dongh mienh mangc taux, mienh ga'nyiec buatc nyei maengc. Yaakopv ninh gorngv haaix dauh haiz ninh doz yaac ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh longc gingx mangc ninh nyei hmien, mangc liuz ziouc mingh mi'aqv, yaac la'kuqv nzengc ninh ganh nyei hmien mueic hnangv haaix nor. Haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux nyei mienh aeqv, hnangv dauh mienh mangc gingx nor. Kungx haiz hnangv mv baac mv ei jienv zoux, mv bun Tin-Hungh nyei waac yienc mbuo nyei maengc, mv dorh Tin-Hungh waac daaih an, haiz ndongc haaix baac daaih mv nyanc, mv dorh daaih longc yiem mbuo maengc, mv dorh daaih ei, se hnangv mienh mangc gingx nor, mangc liuz la'kuqv mbuo ganh, mv zaah mangc. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc, mbuo doqc taux Ging-Sou naaic, Tin-Hungh nyei waac mv zeiz gorngv bun mbuo kungx doqc, kungx hoqc, kungx nzaangc, mv baac oix mbuo ei. Tin-Hungh nyei waac zien, mbuo oix zuqc zipv. Tin-Hungh nyei waac zien, mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Ging-Sou nyei waac hnangv gingx nor tengx duqv mbuo buo nyungc. Gingx naaic tengx mbuo ziex nyungc nyei, mbuo mangc taux Ging-Sou naaic ninh yaac tengx mbuo hiaangv nyei. Gingx tengx mbuo zaah ganh. Ging-Sou yaac zaah mbuo ganh. Gingx tengx mbuo mangc gaax mbuo ganh nyei maengc. Ging-Sou yaac tengx mbuo mangc gaax mbuo ganh nyei maengc. Mangc gaax hnangv nor. Hnangv ndie-sai nor, yie mv hiuv duqv mbuo mingh ndie-sai fai oc. Yie zinh ndaangc maaih doqc zuqc mingh ndie-sai mangc nyei. Ndie-sai naaic yietc nyungc jienv nyei ndie-sai naaic, ninh mbuo zaah longx-longx nyei zaah. Maaih deix ninh mbuo buatc gorngv yie mingh taux ndie-sai bun 100, 200, ninh mbuo bieqc mingh taux yietc i buon mangc yie hnangv naaic ganh longx nyei fai nor, za'gengh deix mangc deix m'zing ninh hnangv mingh mi'aqv. Mv nyei baengc ninh mbuo zungv mv longx, mv longc ziangh hoc caux yie mangc taux, mv naaic taux yie mv mangc longx, butv baengc ninh mbuo kouv ninh mbuo mv goux longx. Ndie-sai naaic mv zeiz hnangv nor. Mv baac zien longx nyei ndie-sai, horpc zuqc nyei ndie-sai naaic hnangv mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih aengv nor. Tin-Hungh nyei waac mv baac hnangv ndie-sai mienh nor. Longx nyei ndie-sai naaic ninh mbuo bieqc taux wuov caux meih gorngv waac. Caux meih gorngv waac liuz naaic gaax meih nyei maengc hnangv nor, zaah longx deix caux meih gorngv, muangx meih gorngv nzengc meih nyei baengc liuz, wuov zanc hnoi ei ninh mbuo hoqc hiuv nyei liuz, ninh mbuo gorngv mbuox meih. Wuov zanc hnoi ninh mbuo dorh meih fungx meih mingh aamx meih nyei faaux, aamx meih sin fai aamx meih hnyouv fai aamx hnyouv baac, aamx liuz ninh mbuo buatc hnangv nor ninh mbuo gorngv zaqc nyei mbuox meih. Mv zeiz gorngv nzauh jienv meih maaih nyungc baengc liuz maiv doic gorngv mbuox meih, mv zeiz. Ninh mbuo buatc meih nyei baengc gorngv, Ov, meih nyei baengc se hnangv nor hnangv nor, meih haih hnangv nor zorc fai meih haih hnangv nor zoux. Longx nyei ndie-sai naaic hnangv nor, ninh gorngv zien nyei mbuox baengc mienh, ninh yaac muangx baengc mienh gorngv nyei sic. Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor. Nzunc baav naaic mbuo mv oix gorngv mbuo nyei maengc mbuo maaih cancer. Mbuo maaih cancer yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc gaatv guangc. Mv baac liuz ndie-sai, mbuo mv oix ndie-sai gorngv mbuox yie, mv mbuox yie naaiv gauh longx deix. Yie ziangh jienv maaih jienv cancer mv baac mv mbuox yie naaiv gauh longx deix. Maaih deix mienh hnangv nor. Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv mbuox yie zuqc hnangv nor ziangh, haaix nyungc dorngx naaiv dorngc, haaix nyungc naaic hoic nyei maengc, haaix nyungc naaic zoux bun nyei maengc im, haaix nyungc naaic daix nyei maengc. Yie zuqc yienc, yie zuqc goiv, yie zuqc hnangv nor zoux. Mv baac yiem jienv naaiv mbuox yie nyei, mv baac cuotv yie mv hiuv duqv naaiv gauh longx deix, hiuv duqv naaic bun yie kuonx hnyouv haic. Maaih mienh nor ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih nyungc baengc ninh mbuo hiuv gorngv, hiuv liuz zorngv maiv baengc nor longx mi'aqv. Zorngv yie mv maaih nyungc baengc nor se longx mi'aqv. Maaih nyei yaac gaatv guangc, ih zanc gaatv guangc, jaa nziouv gaatv guangc, jaa longx bun yie. Fih hnangv yaac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac maaih deix horpc zuqc hnangv nor. Mbuo nyei maengc nor mbuo maaih ziex nyungc baengc. Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuox mbuo, jaa hiuv duqv nziouv naaic jaa longx weic zuqc mbuo haih jaa yienc, jaa zorc mbuo nyei baengc, jaa zorc mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, yiem naaiv yiemc Ging-Sou naaiv. Yietc yiemc mbuo mangc taux ninh gorngv, mbuo mv zeiz gorngv mbuo duqv fuqv naaic weic zuqc mbuo haiz. Mbuo duqv fuqv naaic weic zuqc mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ging-Sou ninh gorngv, yiem 25 yiemc ninh gorngv, mbuo doqc Ging-Sou mv zeiz gorngv zoux bun mbuo kungx a'hneiv gorngv yie doqc mingh hnangv, fai gorngv, Ov, yie nzamc duqv mingh hnangv. Mbuo zuqc ei jienv zoux. Ging-Sou ninh gorngv duqv fuqv naaic weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ninh gorngv daaih mbuox mbuo mengh nyei hnangv. Mv daan gorngv mbuo duqv fuqv hnangv oc. Ging-Sou ninh gorngv, maaih deix mienh gorngv, Ov, yie duqv buonv sou daaih nor, daaih haih tengx mbuo buatc maaih mienh zoux cuotv faam naamh dauh. Laaic duqv buonv sou naaiv benx hnangv jangx zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh benx haaix nyungc sou, jienv nyei sou, faatv nyei sou fai. Corc yie maaih jienv buonv sou naaiv haaix nyungc dongh hoic yie, yie maaih jienv buonv sou naaiv gaux bun yie, maaih jienv sou, maaih jienv naaiv daaih haaix nyungc tengx duqv aqv? Mv zeiz aqv. Sou naaiv daaih sou, zeiv daaih zeiv, nzaangc daaih nzaangc hnangv. Mv baac sou nyei eix leiz, gorngv nyei eix leiz, fiev nyei, dongh Tin-Hungh douc daaih doix doic mienh hoqc taux ninh nyei waac haih yienc mbuo nyei maengc, dongh mbuo ei jienv ninh nyei waac. Ninh haih tengx yienc mbuo nyei maengc se weic zuqc Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv. Ziangh jienv nyei waac doix doic mienh zuqc taux fih hnangv. Ziouv nyei waac oix mbuo zipv, oix mbuo ei duqv zoux. Da'faam nyungc waac, Ziouv nyei waac oix mbuo douc. Se gorngv mbuo zipv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo haiz liuz mbuo zipv daaih, mbuo gengh ei jienv zoux. Da'faam nyungc waac mbuo zuqc douc bun mienh. Camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv haih gorngv yie ganh duqv liuz gaux aqv. Camv nyungc nyei mbuo nyei maengc mbuo duqv liuz mbuo ganh gaux baac. Weic zuqc mbuo duqv daaih mbuo jaa duqv mi'aqv, hnangv ziex nyungc mbuo zoux nor, mbuo ganh buatc mbuo ganh hiuv duqv mi'aqv. Maaih dauh janx ninh gorngv ninh mbatc mbiauz mienh. Ninh gorngv ninh naaic, mv daan gorngv mbatc mbiauz mienh hnangv, ninh naaic nyorng njongc naaic, yiem naaiv mungv mienh naaiv zungv maiv dauh ndongc ninh. Mbaengx naaic ndaaih haaix hnangv, mv baac ninh haih nyorng njiec mingh mbatc mbiauz. Yiem ndau ndongc hlen naaiv, mv maaih dauh mienh haih mingh duqv norm dorngx haih nyorng duqv, mv baac ninh nyorng taux norm dorngx mingh mbatc mbiauz. Maaih hnoi naaiv ninh nyorng njiec mingh mbatc mbiauz, ninh laaic duqv gorngv naaic, ninh ganh hiuv aqv, mv maaih dauh mingh duqv taux norm dorngx, mv maaih dauh mingh hiuv duqv norm dorngx, norm dorngx maaih mbiauz dorngx. Nyorng njiec taux wuov buatc mbaac mbungv yiem jienv wuov. Haeqv gorngv ninh mv fungc oc, ninh faaux guangc mingh mbuo janx, ninh janx njiec daaih zorqv norm mbungv mingh. Daic naaic nzauh jienv mienh biu ndortv njiec daic fai zoux nyungc fai oc, fai mienh cunv gaax daic yiem dorngx. Ninh gorngv ninh laaic duqv gorngv oc, norm dorngx naaic mv maaih dauh hiuv aqv. Zorc maaih mienh hiuv duqv hnangv mingh daic naaic oc. Ninh gorngv, mbuo mbatc mbiauh dorngx. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz hnangv nor. Mbuo hiuv duqv nyei dorngx ninh mbuo ganh hiuv duqv mi'aqv. Mbuo mv duqv mbuox mienh, mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh waac mbuo duqv zipv liuz mbuo ei jienv naaic mbuo zuqc douc mbuox mienh. Mbuo zipv liuz Ziouv nyei waac, mbuo zuqc ei jienv zoux liuz, mbuo zuqc douc, douc mbuox mienh oc. Hnangv nor douc, naaiv naaic benx mbuo mienh nyei waac, Janx nyei waac gorngv heuc public life. Dorng zuangx nyei maengc. Yaagorpc Sou ninh gorngv, haaix dauh funx ninh ganh sienx duqv longx mv baac maiv gunv ninh ganh nyei nzuih nor, se kungx nduov ganh hnangv. Ninh sienx nyei jauv maiv lamh longc. Ei Zaangc Diex mangc, mbuo sienx duqv horpc zoux cing-nzengc se hnangv naaiv: buatc guh hanh dorn caux auv-guaav ndortv naanc oix zuqc goux, yaac oix zuqc goux jienv ganh, maiv bun baamh gen nyei haaix nyungc jauv guoqv zuqc mbuo la'hopv. Mbuo gan fai sienx longx Tin-Hungh nyei mienh, mv zeiz gorngv ei leiz. Maaih deix mienh mbuo sienx liuz Tin-Hungh gorngv, yie zuqc ei leiz. Se gorngv yie mv zoux naaiv, yie mv zoux wuov, yie hnangv nor zoux ei jienv naaiv leiz nor, daaih yie sienx duqv longx. Yaagorpc gorngv sienx longx nyei maaih buo nyungc jauv. Ninh gorngv taux da'yietv nyungc, meih gorngv meih sienx longx nyei mienh, meih zuqc gunv jienv meih nzuih. Gunv nzuih, nzuih naaic hnangv naaic zuqc gunv duqv oc. Nzuih naaic hnangv nor biux mengh gorngv meih sienx longx Tin-Hungh oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, haaix nyungc yiem hnyouv hnamv cuotv, nzuih ziouc gorngv cuotv. So nzuih hnyouv naaic zaangh jienv ndoh naaiv, mbuo hnangv nor sienx naaic yietc zungv naaic yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei maengc, sienx Tin-Hungh mienh maengc hnangv nor, zuqc mbuo gorngv cuotv naaic biux mengh taux gorngv mbuo sienx nyei jauv. Ninh gorngv taux gorngv yietc nyungc, buo nyungc naaiv, da'yietv nyungc mbuo zuqc gunv, gunv jienv mbuo ganh, ganh nyei nzuih oc, weic zuqc nzuih gorngv cuotv hnyouv nyei sic. Hnyouv maaih baengc nor nzuih ziouc gorngv cuotv aqv. Naaiv mbuo laanh laanh mienh zuqc taux, yie ganh yaac fih hnangv nyei. Ziex nzunc mbuo maaih i norm norm maaih zungv nzuih mv baac mbuo gorngv siepv, gorngv camv, gorngv ndaauv, mbuo mv muangx gauh camv. Naaiv njaaux taux yie gorngv zuqc muangx i gouv gorngv yietc gouv. Da'yietv nyungc gorngv mbuo sienx longx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc gunv duqv mbuo ganh nyei nzuih. Da'nyeic nyungc oc, ninh gorngv mv daan nor zuqc gunv hnangv, mbuo zuqc haih cau fiem taux mienh. Ninh nyungc zeiv ninh gorngv, guh hanh fu'jueiv auv-guaav. Yiem ninh mbuo fingx naaic guh hanh fu'jueiv caux auv-guaav nyei mienh, yiem ninh mbuo fingx nyei mienh naaic, dongh benx dongh doh naanc jiex nyei mienh, dongh mienh mangc mv faang mueic jiex nyei mienh, dongh kouv jiex nyei mienh. Ninh gorngv eix leiz nor, mbuo zuqc cau fiem taux dongh mienh mv haih tengx mbuo ganh nyei mienh, dongh mienh mangc mv jiex nyei mienh. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mienh benx nyei mienh, mienh butv zoih mienh, maaih muoz-doic longx nyei mienh, m'deix naaic mbuo mangc duqv jiex. Mv gunv ninh mbuo zoux nyei dorngc mv baac mbuo mangc duqv jiex nyei. Se gorngv mienh mv maaih muoz-doic longx, mv maaih zinh nyaanh zinh zoih longx nyei mienh, mv gunv ninh mbuo zoux mv haaix mv baac mbuo mienh mangc mv jiex ninh mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz hnangv nor. Se gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh longx nyei mienh, meih cau fiem taux dongh nyungc mienh, meih tengx ninh mbuo. Yiem wuov loz-ngaengc waac naaic zoux hungh naaic, laanh laanh zoux hungh nyei mienh, Tin-Hungh gorngv meih oix zuqc tengx dongh nyungc mienh, auv-guaav mienh, ndortv naanc mienh, tengx ninh mbuo, weic zuqc mienh doix-dekc ninh mbuo, meih zuqc tengx ninh mbuo. Meih zuqc maaih lingc tengx ninh mbuo. Cau fiem taux nyungc mienh, guh hanh dorn caux auv-guaav ndortv naanc nyei mienh, gauh qiemx zuqc mienh goux. Dongh nyungc mienh naaiv qiemx zuqc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Baulo ninh gorngv, corc mbuo benx auv-guaav mienh, da'yietv jiex nyungc goux naaic mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv. Maaih fu'jueiv, fu'jueiv zuqc goux, mv maaih fu'jueiv fun zuqc goux cien-ceqv. Yiem Ti^mo^tai Sou ninh gorngv weic zuqc mbuo winh mbuo nyei en-zingh. Winh mbuo en-zingh oc, zinh ndaangc mbuo dorh. Yie loc haiz gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo domh mienh dorh mbuo 18 hnyangx, ninh mbuo gox daaih mbuo zuqc zoqc zuqc dorh ninh 18 hnyangx oc. Hnangv janx gorngv nor. Tin-Hungh ninh oix mbuo mv daan goux jienv mbuo nyei, gunv jienv mbuo nyei nzuih hnangv. Ninh oix mbuo cau fiem taux mienh hnangv, mv baac ninh oix mbuo goux jienv mbuo ganh zoux cing-nzengc nyei jauv. Gorngv goux jienv ganh maiv bun baamh gen nyei orqv nyei ga'naaiv guoqv zuqc mbuo la'hopv. Naaiv daaih gorngv heuc mbuo goux jienv mbuo ganh mv dungx mingh zoux waaic nyei sic oc, mv baac mv dungx bun mienh zoux waaic sic daaih guoqv zuqc mbuo. Naaic jienv nyei oc, baamh gen maaih ziex nyungc haih guoqv zuqc mbuo. Mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc goux jienv mbuo ganh. Tin-Hungh naaic ninh oix mbuo zoux cing-nzengc nyei, weic zuqc ninh se cing-nzengc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 16 yiemc ninh gorngv, mbuo oix zuqc zoux sic puix sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Naaiv naaic mbiuv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei nyungc oc. Maaih ziangh hoc gorngv taux gorngv mbuo zuqc zipv Tin-Hungh nyei waac. Maaih ziangh hoc gorngv mbuo zuqc mv daan gorngv zipv hnangv, mbuo zuqc ei Tin-Hungh waac, mv baac mbuo zuqc douc Tin-Hungh waac. Mbuo hnangv nor douc, maaih deix mienh gorngv mbuox yie, O, yie mv haih zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, yie mv haih gorngv mingh mbuox mienh. Yie gorngv mbuox mbuo, maaih ziangh hoc mbuo douc Tin-Hungh nyei waac mv baac mbuo liemh maiv zuqc gorngv yietc joux waac. Mbuo mv zuqc gorngv joux waac, mbuo douc Tin-Hungh Tin-Hungh waac weic zuqc mbuo longc mbuo nyei maengc douc. Weic zuqc mbuo nyei maengc norm-norm ziangh hoc douc jienv Tin-Hungh nyei waac nyei. Mv baac se gorngv Tin-Hungh korv-lienh jauv, Tin-Hungh bun mbuo maaih ziangh hoc, Tin-Hungh bun mbuo maaih ziangh hoc naaic, mbuo zuqc longc nzuih gorngv. Mv zeiz nor mbuo zoux nyei sic naaic gorngv gauh mbuo jiex mbuo zunh nyei. Weic naaiv jienv haic yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei waac, mbuo mv daan gorngv mbuo zuqc zipv, mbuo zuqc muangx, mbuo zuqc mv cai, mbuo mv doix-dekc Tin-Hungh waac, mbuo zipv ninh nyei waac, weic zuqc ninh nyei waac zien. Mbuo zipv daaih mbuo zuqc ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc liuz, wuov zanc hnoi nor mbuo douc Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc, mienh buatc taux gorngv dauh mienh nyei maengc goiv yienc nyei maengc, ei Tin-Hungh nyei maengc. Mv daan hnangv, maaih ziangh hoc mienh koi jangx jauv, mbuo ih ganh mbuo buatc lorqc, lungh ndiev maaih ziex nyungc wuom yiemx fai maaih ziex nyungc sic, maaih ziex nyungc naanc zingh. Bide gorngv mbuo zuqc liuc leiz ziangx. Mienh naaic gaax mbuo zoux haaix nyungc meih maaih lamh hnamv dorngx, meih haih gorngv mbuox ninh mbuo, zoux haaix nyungc meih sienx Tin-Hungh, buatc meih buangh zuqc naanc zingh mv baac buatc meih njiec njiec nyei. Meih buangh zuqc buatc meih mv nzauh haaix, o, yie mbuo mv nzauh weic zuqc Tin-Hungh nyei en nzie jienv yie mbuo. Yie mbuo mv nzauh weic zuqc Tin-Hungh goux jienv yie mbuo. Yie mbuo mv nzauh weic zuqc yie mbuo yiem naaiv caamx baav hnangv. Yie mbuo yiem yietc liuz dorngx yie mbuo tin-dorngh, yie mbuo zuqc siou jaax yie mbuo, yie mbuo mv nzauh ga'naaiv. Mbuo haih dorh qangx mingh mbuox mienh. Mienh naaic taux mbuo haih dorh kuv fienx mingh mbuox mienh. Dorh mienh mv naaic nyei ziangh hoc mbuo zoux nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic mienh haih buatc taux. Mv gunv gorngv mienh mv oix mbuo mv baac mienh haih taaih mbuo nyei. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac, mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mbuo zoux nyei sic naaic doix-diuc nyei, mbuo ziangh nyei maengc yaac doix-dangc nyei maengc. Liuz mbuo sienx nyei naaic mbuo doix-diuc dongh Tin-Hungh njaaux nyei. Maaih deix mienh mv oix mbuo, mv baac mbuo taaih mbuo nyei. Hnangv deix mienh nor gorngv ninh mbuo sienx nyei, ninh mbuo gengh ei jienv zoux. Mv gunv gorngv yie mv sienx mbuo naaic, mv baac yie taaih dongh mienh weic zuqc mbuo zoux ei jienv ninh mbuo sienx zoux. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc nor, se gorngv Tin-Hungh nyei waac mengh nyei gorngv yiem naaiv Ging-Sou, mienh zunh taux mbuo, mbuo fai mbuo ganh doqc yiem naaiv Ging-Sou fai, mengh nyei bun mbuo nor, mbuo zuqc zipv daaih. Mbuo zuqc ei jienv zoux. Mbuo yaac ei jienv zoux tong taux mbuo nyei maengc liuz, mbuo yaac zuqc longc mbuo nyei nzuih douc. Weic zuqc mbuo zoux ei jienv mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc daaih douc jienv mi'aqv. Maaih qangx mbuo longc mbuo nyei nzuih douc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv benx Ziouv kuv fienx. Weic mbuo zipv Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc duqv goiv yienc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo nyungc mbuo mangc taux naaic, mbuo nyei maengc duqv goiv yienc, mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh ziouc liemh zeih hnangv haaix nor. Mbuo sienx Tin-Hungh wuov zanc mbuo duqv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong oc. Mv baac liuz mbuo zuqc zunv mbuo nyei hnyouv fu-sux Tin-Hungh, zunv mbuo nyei hnyouv daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Weic naaiv hnangv mbuo zorqv hoqc zorqv seix nor, mbuo buatc nyei gu'nguaaz naaic faix nyei, mbuo zuqc uix nyorx, uix nyorx, uix nyorx ninh mbuo, ninh mbuo zuqc hopv nyorx maac nyei. Hnangv mbuo gorngv hoqc zorqv seix daaih sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc jiez gorn hoqc Tin-Hungh waac, hoqc Tin-Hungh waac. Mienh njaaux mbuo, njaaux mbuo zoux doqc nor, mbuo ganh haih uix mbuo ganh. Zoux doqc nor mienh daaih cunv jienv mbuo, mbuo ganh haih nyanc. Hoqc Tin-Hungh nyei waac, hoqc daaih mbuo ei jienv zoux. Mbuo haih hlo hlo jienv mingh yiem Tin-Hungh nyei waac. Liuz Tin-Hungh waac haih yienc mbuo nyei maengc. Naaic mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc lorqc, mbuo maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv, o, sienx Tin-Hungh mienh hnangv maaih nyungc ndie nor gorngv, Meiv Guoqv deic-bung naaic hnangv nor. Maaih camv mienh ninh mbuo oix jaic nor, ninh mbuo longc ziex nyungc za'eix. Maaih deix gorngv maaih jaic, maaih daaih zuqc faix fim meih nyanc liuz cuotv corngx qaqv. Maaih deix daaih cuotv hanc daaih kouv gorx zoux ziex nyungc. Maaih deix gorngv, mv zuqc hnangv nor lorqc naaic, meih fu'jueiv longc ziangh hoc guangc naaic, zorqv norm ndie biouv daaih dapv njiec sin mingh oc. Nor ziangh hnoi ga'sie mun liuz jaic meih niaa. Maaih dauh jiex muangx oc, ninh nyanc liuz ninh ndie oc, jaic 15 pau oc, yietc norm leiz-baaix hnangv. Yie mbuo buatc duqv zieqv duqv ninh mi'aqv. Ninh gorngv, uv, naaiv mbuo mv oix zoux naaiv, meih nyanc liuz nyungc ndie nor, mv haih mingh nor yietc hnoi i hnoi. Maaih daaih zuqc zueiz dingh dingc nyei dorngx hnangv, nyanc jaic ndie. Maaih deix gorngv, yie mbuo yietc caamx nyanc deix, nyanc caamx deix. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv maaih nyungc ndie hnangv nor. Laaic duqv gorngv, o, sienx liuz Tin-Hungh, yietv duqv norm ndie daaih nyanc liuz hnangv zauc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv zuqc oix hlo yiem Tin-Hungh naaic, oix zuqc zipv ninh nyei waac, oix zuqc doqc ninh nyei waac, oix zuqc ei ninh nyei waac zoux, oix zuqc douc ninh nyei waac bun mienh muangx. Liuz mbuo ziouc manc-manc haih hlo mbuo hnangv mbuo hopv nyorx, hnangv fu'jueiv ninh zuqc hlo deix, hlo deix, hlo deix. Naaiv jienv nyei oc, mbuo naaic gaax mbuo ganh wuov nzunc hnoi. Ziouv nyei waac se zien nyei, horpc zuqc zipv, horpc zuqc ei, horpc zuqc douc nyei. Mv baac yie ni, yie zipv Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Yie zipv Ziouv nyei waac daaih orn yie hnyouv nyei fai? Yie zipv Ziouv nyei waac donv yie nyei fai? Yie zipv Ziouv nyei waac daaih nunz yie nyei fai? Fai yie zipv mienh njaaux taux yie fai hemx taux yie fai? Yie bun Ziouv nyei waac daaih yienc yie maengc nyei fai? Gorngv taux naaic oc, mbuo doqc Ging-Sou naaic maaih ziex norm dorngx. Maaih mienh camv hemx mbuo ganh nyungc nyei oc. Hemx nor mbuo gorngv zaqc mbuo, mbuo hnangv hemx. Wuov zanc mbuo faix mbuo jangx daaih mbuo dorh mienh hemx mbuo, mbuo gorngv zaqc mbuo hnangv nor duqv mi'aqv. Mv baac nyungc hemx naaiv ganh nyungc yaac nyungc hemx naaic nor mbuo normh hoz deix nyei. Mienh hemx seix gau mbuo muangx longx deix nyei oc. Mv baac mienh gorngv dien ga'hlen gorngv taux ninh mbuo nyei en-zingh taux hnangv nor, yie hnangv nor dorh mbuo ndongc haaix kouv, wuov zanc mbuo faix ziouc hnangv nor nor, ninh mbuo mv zuqc hemx, mbuo haiz hnyouv waaic nzengc, mbuo zoux nyei. Tin-Hungh waac ziex nzunc hnangv nor. Haaix jangx maengc mbuo hoqc taux Fi^li^mon Sou nor, Baulo hnangv nor gorngv mingh, mv maaih dauh gorngv mv guangc zuiz aqv. Weic zuqc ninh hnangv nor gorngv taux naaiv, mbuo bun Tin-Hungh waac yienc mbuo nyei maengc, bun Tin-Hungh waac goiv mbuo nyei maengc, zuangv jienv Tin-Hungh camv jienv mingh. Mv daan hnangv, mbuo naaic dongh ganh oc, yie cau fiem taux mienh nyei fai? Fai dongh yie tengx dongh mienh haih tengx nyei hnangv? Mv deix mienh mangc daaih mbuo haih winh haaix nyungc ga'naaiv bun yie nyei, mv deix mienh mangc daaih mbuo haih zoux nyungc bun yie nyei, yie zoux bun ninh mbuo hnangv. Mv deix mienh mangc daaih nor daaih mv haih siau, yie mangc jiex. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo ganh maaih Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, zorqv mbuo muangx sic nyei mienh, sienx Tin-Hungh mienh aah, mv gunv mbuo muoz-doic fai oc, yie naaic mv nangc maaih muoz-doic heuc yie mingh muangx mbuo jauv oc, fai zorqv ninh mbuo muangx heuc yie muangx nor, mv gunv yie muoz-doic dorngc yie daaih gorngv dorngc mi'aqv. Mv maaih gorngv yie muoz-doic dorngc fai gorngv zuqc, muoz-doic dorngc daaih dorngc, mienh zuqc daaih zuqc. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih mbuo kungx hnamv dongh hnamv mbuo wuov deix, Tin-Hungh weic haaix diuc haih horpc bun hnyouv bun mbuo nyungc naaiv? Liemh tengx Lomaa janx siou nzou nyei mienh, dongh zoux waaic sic nyei mienh zungv hnamv dongh hnamv mbuo nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo kungx caux dongh hnamv mbuo wuov deix oc, gorngv hnamv nyei waac, mbuo zoux nyungc maiv lamh longc. Liemh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh zungv hnangv nor zoux. Zoux mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mv daan gorngv mbuo zuqc zipv Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac hnangv. Mv baac biux mengh gorngv mbuo muangx Tin-Hungh waac nyei mienh aah, mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei mbietc. Mbuo zuqc cau fiem taux dongh mienh dongh mv maaih dorngx doh naanc nyei mienh. Weic naaiv yie hnamv tong oc, nzunc baav naaic yie hnamv tong gorngv zoux haaix nyungc naaiv daaih ziouc dorngc, siev jienv ninh nyei nqox nyei naaiv oc, mingh taux ziex norm deic-bung mingh tengx deix doh naanc jueiv. Mingh taux ziex nzunc gorngv bieqc mingh cie zietc gorn daaih, mingh taux ndaamv-jauv cie daic mingh, ninh mbuo bieqc wuov deic-bung naaic kouv gorngv, mingh Nepal, mingh Africa deic-bung, ninh gorngv ninh gouv daaih, ninh gorngv mingh taux ndaamv-jauv langh jung mienh zuotv buangv ninh cie daaih, cie mingh mingh daaih cie nyei gaengh ndortv mingh. Ninh gorngv ziex nyungc nyei oc liuz, ninh gorngv ninh mv bieqc hnyouv, mv baac yie hnamv gorngv zoux haaix nyungc naaiv maiv dauh dorc yie jienv Meiv Guoqv deic-bung ndongc naaiv njien-youh, yie gorngv mingh naaic. Mv baac weic zuqc naaiv benx gorngv taux zien sienx Tin-Hungh nyei jauv. Korv-lienh taux ninh mbuo, mv daan hnangv faix fim nyei. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei waac, zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Mengh nyei mbuo ei liuz, mbuo zieqv duqv, mbuo zipv liuz, mbuo ei jienv zoux liuz, mbuo douc taux Tin-Hungh nyei waac. Wuov zuqc hnoi oc, mbuo nyei sienx fim oc, mbuo buangh zuqc sic naaic maaih i diuc jauv, mbuo nyei sienx fim haih namx, fai mbuo nyei sienx fim haih wuonv, haih ceix. Naaiv ninh gorngv taux mbuo, zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo zipv Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac, dorh Tin-Hungh waac mingh douc mbuo mienh, nor mbuo buatc mbuo nyei sic gauh faix deix, liuz mbuo nyei sienx fim aengx gauh wuonv deix, mbuo aengx ceix jienv mingh. Mbuo laaic duqv yiem mbuo biauv, mbuo hnamv taux mbuo nyei sic, mbuo haiz mbuo nyei sic hlo gauh. Ziex nzunc mbuo hnamv taux gorngv, o, yie maaih nyungc sic, maaih nyungc sic, yie gorngv ziex muonz yie zuqc bueix mv njormh, zuqc fiev sou, zuqc ziex nyungc, yie laaic duqv gorngv nyei sic naaic hlo haic. Yie mangc taux mienh liemh zeih mbuo ndortv nzengc mbuo fu'jueiv oc. Ziex nzunc yie gorngv yie zuqc tengx yie fu'jueiv zoux naaiv zoux wuov oc. Yie haiz gorngv mienh liemh zeih mbuo ndortv nzengc mbuo hmuangv doic. Maaih mbuo hmuangv doic nyungc-nyungc mbuo laengz zoux nzengc aqv. Liuz haiz nyei sic faix gorngv fungc aqv. Yie mangc taux mienh nyei sic aqv. Mbuo zipv Tin-Hungh waac, ei jienv Tin-Hungh waac, yaac douc Tin-Hungh waac. Naaiv se Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, ih ndorm yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh haih zipv, haih zieqv duqv gorngv meih nyei waac zien. Nduqc nyungc meih nyei waac naaic maiv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi njang hnoi. Nduqc nyungc meih nyei waac dongh yie mbuo haih kaux wuonv. Nduqc nyungc meih nyei waac haih maaih qaqv bun yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Mv daan gorngv bun yie mbuo zipv daaih hnangv, bun yie mbuo haih dorh mingh ei, dorh mingh longc duqv horpc yiem yie mbuo nyei maengc. Ih hnoi, njang hnoi, hnangv hnoi dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic, bun yie mbuo haih jangx taux Ziouv nyei waac, haih dorh mingh longc yiem yie mbuo nyei maengc. Liuz wuov zuqc hnoi yie bun yie mbuo haih hinc cuotv Ziouv nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc. Maaih qangx, Zaangc Diex, koi nqoi daaih bun yie mbuo longc yie mbuo nzuih haih gorngv Ziouv nyei kuv fienx. Mv maaih qangx nyei ziangh hoc, yie mbuo zoux nyei, yie mbuo haaix nor ziangh, yie mbuo mingh nyei, yie mbuo gorngv nyei, nyungc-nyungc haih hinc taux yie mbuo sienx nyei, Zaangc Diex. Biux mengh taux yie mbuo sienx wuov dauh Ziouv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo faix fim nyei nyungc yie mbuo zoux, bun yie mbuo hnamv longx nyei, Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei aengx zuqc meih, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih qangx ih ndorm gapv zunv daaih hoqc Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac gengh maaih qaqv. Hnangv Baulo gorngv nor, weic zuqc Ziouv nyei waac maaih qaqv bun yie mbuo haih hiuv duqv, haih maaih ziangh maengc. Ziouv nyei waac se zoux dang ziux mbuo nyei jauv, bun yie mbuo haih mangc duqv buatc jauv mingh, haih yangh duqv horpc jauv. Ziouv nyei waac liuz mv goiv yienc. Ziouv nyei waac yie mbuo haih kaux duqv. Yie mbuo seix liuz yie mbuo hiuv duqv gengh zien nyei. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox, aamen. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic, longc maaih Ziouv waac zeiz cuotv maanc muotc. Ih zanc Ziouv waac zorqv aengx tiuv mienh nyei maengc. Ziouv nyei waac fiev mienh sou bun mbuo heuc. Weic Ziouv korv-lienh hnamv yaac oix njoux mbuo. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac tengx yie laaix haih nzuonx daaih, jangx yie jorm yaac haih mingh ziouc. Waac yienc hnyouv mbuo naaiv ziouc dorh ziex ziouc mingh hlo haic. Mbuoqc horngh waac zorqv mbuo lingh wuonh maengc, tengx mbuo hiuv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo cingx hiuv haaix nyungc se Tin-Hungh zien leiz, Ziouv singx jienv jaax caux gorngv waac nyei jauv. Buangv nauc jienv ceng mbuo gorngv baeqc waac hungh. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac tengx yie maiv haih nzuonx daaih, jangx yie jorm yaac haih mingh ziouc. Waac yienc hnyouv mbuo naaiv ziouc dorh ziex ziouc mingh hlo haic. Mbuoqc horngh Ging-Sou waac se hnangv nyei, weic jauv mbuo donv mbuo zoux horngh ziouc. Ging-Sou tiuv mbuo mengh tengx mbuo buangv waaic sic. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv, Ziouv Tin-Hungh. Ceng maanc ziouc nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac tengx yie maiv haih nzuonx daaih, jangx yie jorm yaac haih mingh ziouc. Waac yienc hnyouv mbuo naaiv ziouc dorh ziex ziouc mingh hlo haic. Maaih leiz gorngv benx Tin-Hungh nyei mienh, maaih leiz gorngv tiuv maengc nyei mienh. Mbuo nyei maengc duqv goiv yienc nyei mienh. Zinh ndaangc mbuo yiem hmuangx nyei ziangh hoc, ih zanc Tin-Hungh bun mbuo bieqc njang nyei dorngx oc. Ziouv nyei waac mv daan gorngv ih zanc corc tiuv hnangv, mv baac Ziouv nyei waac fiev daaih yiem naaiv sou bun mbuo hoqc hiuv taux ninh gorngv Tin-Hungh gengh mbuoqc, ninh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Mbuoqc horngh haic, sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor mbuoqc horngh oc. Mbuo hnangv nor sienx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Weic haaix nyungc mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh? Weic zuqc haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh oc? Naaiv lengc jeiv yie gorngv taux bun waanc buv gorx oc, mbuo ninh gorngv taux gorngv sienx Tin-Hungh naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Mv baac bun daaih zungv jiu-baang mienh muoz dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau zeix nyungc-nyungc daaih. Mv baac daauh doix mienh mbuo zoux zuiz. Weic naaiv Ging-Sou yiem Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc ninh gorngv, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Zoux zuiz nyei mienh oc, weic zuqc mbuo leih Tin-Hungh. Liuz nor wuov zanc mbuo Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mv baac mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo leih Tin-Hungh daaih. Mv baac Tin-Hungh hnamv haic mbuo, ninh bun ninh Dorn daaih lorz mbuo. Mbuo leih Tin-Hungh go mouz laanh mienh weic zuqc zuiz. Mv baac Tin-Hungh ninh bun ninh Dorn daaih daic weic mbuo, aengx daaih lorz mbuo, bun mbuo se gorngv mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo haih duqv yienc mbuo nyei maengc, duqv goiv mbuo nyei maengc. Wuov zanc hnoi mbuo hiuv duqv gorngv mouz laanh mienh zoux zuiz-mienh, zoux zuiz-mienh nyei mienh mbuo zuqc qiemx zuqc njoux Ziouv. Naaiv naaic hnangv nor, weic haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo zoux zuiz-mienh, zuiz nyei jaax-zinh zuqc daic aqv, zuqc ndortv deic nyuoqc hnangv Lomaa Sou da'6 zaang 23 oc. Zuiz nyei jaax-zinh naaic zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic naaic, baeqc baeqc duqv zingh nyeic dongh mbuo zipv naaic haih duqv yietc liuz nyei maengc. Da'yietv mbuo zipv duqv mbuo zoux zuiz-mienh liuz, mbuo zipv Njoux Ziouv Yesu Giduc. Mbuo hnangv nor zipv Yesu Giduc zoux Ziouv oc. Lomaa Sou da'10 zaang 13 yiemc ninh gorngv oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh da'yietv oc, mbuo zuqc longc nzuih nyiemc. Da'yietv oc, zuqc longc nzuih nyiemc dongh mienh haiz dongh mbuo gorngv nyei aqv. Jienv gorngv oc, naaiv benx longc nzuih nyiemc naaiv benx domh zuangx mienh haiz nyei jauv. Liuz da'nyeic nyungc Ging-Sou ninh gorngv, mbuo se gorngv mienh oc longc nzuih nyiemc Ziouv, yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Mbuo duqv njoux naaic da'yietv oc, mbuo nyei domh zuangx nyei maengc mbuo nzuih gorngv cuotv mienh haiz dongh mbuo sienx Tin-Hungh. Mv baac yiem mbuo nyei hnyouv naaic mbuo zuqc sienx Yesu gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv. Liuz Tin-Hungh bun ninh dorh Yesu Giduc daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Da'faam hnoi ninh paav nangh daaih, liuz ninh zoux nyei sic naaic horpc Zaangc Diex nyei hnyouv. Liuz mbuo sienx Yesu naaic mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc daaih yiem mbuo nyei maengc. Zaangc Diex mangc mbuo naaic ninh mv zeiz buatc mbuo zoux zuiz-mienh, mv baac mangc buatc ninh dorh jienv cing-nzengc nyei maengc dongh mbuo duqv zipv daaih yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv hnangv nor zoux, se gorngv hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux. Sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor i diuc jauv. Mbuo mienh naaiv camv nyei piatv yietc kang naaic yie jienv nyei gorngv naaic, mbuo mienh naaiv camv nyei mbuo longc nzuih nyiemc hnangv. O, dorh yie gorngv deix waac naaic zeiz aqv, zeiz aqv, naaic yietc kang hnangv. Ging-Sou nyei naaiv mengh nyei, Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc, mbuo haaix dauh nzuonx mingh mbuo mangc duqv nyei. Se gorngv meih longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx. Hnyouv naaic benx janx nyei waac heuc private oc. Private naaic gorngv sic jeiv nyei maengc. Meih longc sic jeiv nyei maengc, meih gorngv, o, sienx Tin-Hungh naaic, mv daan gorngv mienh mv hiuv duqv oc, mv baac meih hnyouv nyei meih sienx Tin-Hungh, sienx liuz meih gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv biux mengh mienh mangc taux gorngv meih nyei maengc gengh goiv yienc mi'aqv, naaic meih sienx Tin-Hungh, weic zuqc meih nyei maengc duqv yienc, meih yiem hmuangx cuotv daaih yiem njang, meih nyei maengc yienc mi'aqv. A'hnoi oc, ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Sienx Tin-Hungh nyei mauv mouz deic naaic hnangv nor, eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh. So naaiv jienv nyei bun mbuo yiem I^gitv lungh ndiev taux dieh doic mienh, jangx jienv hnangv zanc mbuo sienx baac, mbuo maaih mv daan gorngv domh zuangx nyei ziangh hoc mbuo gorngv nyiemc zuiz. Liuz mbuo yaac maaih sic jeiv nyei yiem mbuo hnyouv dongh mbuo sienx domh zuangx mienh mangc mv hiuv. Maaih camv nyei mbuo domh zuangx mbuo gorngv nyiemc zuiz mv baac yiem sic jeiv nyei maengc mbuo mv zoux ei jienv Tin-Hungh, liuz mbuo nyei maengc mv doix-diuc Tin-Hungh njaaux jauv, mbuo mv ei, mbuo mv zipv, mbuo yaac mv douc Tin-Hungh nyei waac. Liuz jienv nyei bun mbuo gorngv taux naaic hnangv nor, mbuo zuqc zipv, mbuo zuqc ei, mbuo yaac zuqc douc Tin-Hungh waac, weic zuqc mbuo nyei maengc naaic doix-diuc nyei Tin-Hungh njaaux nyei jauv, liuz mbuo nyei maengc mbuo yaac ziangh duqv doix-dangc nyei ei Tin-Hungh waac.